bareh Januari, 1949 tajadi. Tasabuik sajarah di kampuang kito, Lurah Kincia namonyo. Oi, Jui, barasiah nak cagok kau deh. Nampak kau dua limo bohongi, bohongi kau. Oke, Ijui diperankan oleh Ibu Irma Yenti. Salah, ciek lai. Pak Ju. Oh, ciek lai. Nyo carito, ah, carito kini deh. Carito, ya. Lihat je lah. Antah, Mai, bukan patang ko awak lah sudah buek barasiahan. Nan kini, nan jualan sampah lah naiak pulo. Sampah lah naiak pulo. Untuk pemeran yang luar biasa sekali, yaitu langsung diturunkan Bapak Jorong yang luar biasa sekali kepada Uda Romo S Fernandez. Penampilan itu luar biasa dari Jorong Lapang. Selamat. Oh iya, ada juga penari-penari yang cantik, adanya berapa? Lima orang. Ante, dari Jorong Lapang itu ternyata terkenal ada satu penari dan beberapa yang sudah menari ke luar negeri. Benar ya, Ante? Luar biasa sekali jorong kita, Ante. Begitu juga untuk jorong-jorong yang lainnya. Oke, semangat untuk Situjuah Limo Nagari. Drama tari dari Jorong Lapang. Halo, Amai. Jui, mambarasiahan nagori ko jan takuik jambo nak. Tapi kito jadian iko budaya. Kito jadian nagori Situjuah Batu ko barasiah dari sampah. Dah, Be? Oke, luar biasa sekali. Baiklah, hadirin yang berbahagia, drama tari dari Jorong Lakong. Selamat menyaksikan. Ini siapa musiknya? Bilo latihan ya? Permisi, Pak Wali, ya. Deh, si Jui tak babaa lo ko. Sarok baserak-baserak. Ponek den model mangecek. Oi, Jui, sarok jo baserak jo. Pokoknyo bongi di wali nagori. Babaa lah. Ni, den taruih nyo mambarasiahan, den taruih nyo mambarasiahan. Nyo den, awak rancak. Samo ni tu bulo rumah awak nak, pi baa lah. Jui, Jui, Jui. Woi, Jui, assalamualaikum. Woi, Jui, assalamualaikum. Jui! Astagfirullah. Ajo lai, mai kiro mari-ari ajo. Muak den mandanga ni, Mak. Woi, baa dek ka oyak-oyak den. Oh, kiweh tadi ko, basumik, basumik. Lotaklah kau dulu, lotaklah panyumik tadi ko kau dia. Gilo. Oh, telepon, telepon jo kau. Weh, weh, Jui, Jui. Oh, caliak lah, eh. Sau dia urang mangecek kau rancak. Oh, yo kamik. Ah, ye, batolak balakang jo kau. Ha. Ni, weh, weh, Jui. Oh, komen lah sarok, ah. Komen lah dek kau sarok, ah. Den takuik, Jui. Datang Pak Wali ko mawak, weh, kalau kau mah, ah, tu kanai bongi kau. Nak takuik kau deh. Ha? Antah, Mai. Bukan patang jo patang kita sudah tabarayang deh. Ponek bagai deh, mah. Sakik utak deh, Mai. Iyo, Jui, eh. Iyo, den kecek kau. Iyo, potang, oh, Jumaik potang, oh, Pak Wali kamari. Tapi nyo den, Jui, eh. Oh, datang indak datang Pak Wali, nan rumah awak ko, lingkungan awak ko, barasiah ndak, eh. Apo lai kecek Pak Wali. Sampah, sampah plastik nyo, yo, sampah plastik. Ah, itu bebas dari sampah plastik. Ah, baa nyo ko deh, barasiah ndak, eh. Nan cek lai dek ko, oh, Jui, eh. Indak lo paralu ko mangecek ponek tu. Ah, wah, Pak Wali, eh, jadi boleh ni ember satinggi-tinggi ko dek kau. Ah, kau tingga manaiakan sampah, kau masuakan ka. Mai, Mai. Bukan itu ado tukang sampah deh. Si Al, si Luman, si Pito. Oh, ni, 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 ni. Oh, oh. Oh, itu tu kau tu, Jui. Oh, iyo, Jui, eh. Iyo, inyo digaji. Tapi nyo kau deh, caliak lah dek kau, eh. Oh, di muagai pemudan gitu di, oh, Pak Wali nagori. Sudah dimasuakan, oh, masuak tong sampah deh. Batutuik bulo sakali. Lo beda kau guno batutuik. Ah, supayo dimakan dari kacik kan je tu. Ah, ya. Sakali sapokan, nampak bulo urang mambaok oo jo tu. Iyo. Oh, ni bakal sonang kito dah, Jui, Jui. Basyukurlah kito nak, Jui. Iyo, Mai. Ah, tu, Kau kecekan tadi. Oh, itu tugas nan bujang-bujang tadi tu. Iyo. Ah, deh, Jui, Jui. Iyo, inyo bagaji, oh, Jui, eh. Lai buliah den batanyo ka kau, Jui, eh. Buliah, buliah. Iko mah, Jui, eh. Pado batanyo ka urang lain, den rancak lah ka kau langsuang den batanyo. Iko mah, Jui, eh. Oh. Jadi, bukan kau potong lah, kono urang dek den. Oh, kau mancarepet-carepet ka anak bujang-bujang nan baoto sarok deh. Ah, itu halo deh. Banyak bacarepet den mai. Lah, kalau di nagori Jorong Lokuang, ari Salasa nyo manjapuik sarok deh. Ah, tibo ari Kamis nyo tibo. Baru nak ka muak den, baru nak bacarepet den. Sampah dah lah ponuah di rumah den, lah ponuah di ulek, indak inyo datang tu. Baru nak ka bangi-bangi den ka inyo. Alah, karajo siluman siapo tu deh, si Petok tu bagai. Onde, Jui. Jadi kesimpulannyo, di Lokuang ko ari Salasa manjapuik sampah. Kiro e ari Kamis nyo baru tibo. Lah bulek-bulek sarok kau tu, Jui. Onde, onde, Jui. Iyo, iyo, iyo. Ah, sudah tu, Jui. Oh, kanai urang pulo dek den ari tu, eh. Oh, den ancak coliak, ah. Kan den ndak baa den batanyo ciek lai ka kau, Jui, ah. Oh, den paralu mangecek ka urang lain lo den beko, Jui, ah. Oh. Iko, Jui, ah. Ah, mai? Ari tu nampak dek den, oh, ado anak gadih baonda, eh, mambaok buku. Nyo lai ka rumah den lai lo datang. Ah, iyo, iyo. Tapi, oh, inyo mamintak pitih. Oh, Mai, iuran sampah 15 ribu naiak, Mai. Ah, tu, baknyo den, oh, naiak tu, nyo den. Ka di abu lo, eh, den, nyo den, eh. Iyo. 500 sahari awak mangumpua, eh, nyo den. Iyo, iyo. Ah, yo, sadangkan untuak nan lain ado dek awak kan. Aduh, ado coliak kau. Oh, manyuruak-nyuruak kau. Ah, tu, ah, Mai. Ah, tu, ah. Ah, tu, ah. Ah, iyo, iyo, iyo. Baa nak ka manyuruak den? Iyo, iyo. Pitih den tu ndak ado doh, Mai. Iuran naiak, bayia anak sakolah den, ka pambali bareh, ka pambayia utang. Baa nak ka den tutuik pintu den, Mai? Jua nak ka den bayia. Oh, itu yo, Jui, yo. Iyo. Oh, 500 sahari ndak takumpua dek kau tu. Ndak tasisia dek kau tu. Ndak. Indak yo, Jui, yo. Ah, sudah itu, Jui, eh. Rambutan kau dek lai babuah nampak dek den, eh. Oh, kaliki di balakang rumah kau dek lai rancak-rancak nampak dek den, eh. Lai tabasuah dek kau sakali dek. Ai, iyo ndak tabasuah dek den, Mai. Aia ka sagaleh tu nak tagiah dek den tu. Aia sagaleh untuak nak maangkek-angkek sarok kau nak tagiah dek kau tu. Ndak. Onde, onde, Jui. Ah, tu yo. Oh, den yo badoa den, Jui. Badoa den. Ah, doa den. Tagak tahu kau. Ah, doa, Mai, Mai. Mudah-mudahan sorang kau lah urang Sujo Batu nan model itu. Itu doa den. Ha, kau. Ah, deh, Jui. Ayo, oh, kalau lah model itu, deh, Jui. Nak obek dek den ka den kecek nah. Ah, kini kok kau ni bongi, kau ado wali nagori, bongi lah. Ah, nak obek dek den, deh. Iuran sampah indak pulo. Mai, Mai. Pak Wali tibo, Mai. Ah, itulah, itulah dia tadi. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sehat, Pak Wali. Alhamdulillah sehat, Pak Wali. Oh, dari ma Pak Wali, wah? Baliak monjong. Oh, nah, tu santo, Mai. Dia lamo nak lalu, itu singgah nampak, Mai. Iyo, Pak. Aduh, Pak Wali, nak, Pak, aduh. Oh, baru pulo Pak Wali ka monjong ado. Oh, tak banyak rapik, tu baru dapik, iyo, tadi abu lo, iyo, Pak Wali, wah. Itu baliak monjong, Mai. Tapi jambo. Indak, kan itu dari Pak Wali. Oh, amai sudah mancarepek-carepek pulo sonto dari Pak Wali. Iyo, iyo, iyo. Kan amai kecek ka si Jui, Pak Wali. Oh, kau meh lah sarok kau, Jui. Iyo, Mai. Rancak kau di Lobo, rancak pulo rumah kau. Nah, kan itu nyo, Pak Wali. Iyo, iyo, itu, Mai. Ah, ini mangrekang. Ah, tu, sampai iuran sampah bagian nan disobuik, eh. Ah, sudah itu, talambek urang mamangkuik sampah. Ah, inyo bongi-bongi dek Pak Wali. Ah. Itulah bongi dek Pak Wali. Ah, jadi? Pak Wali, ha. Sampah deh. Nan ciek lai, sampah batumpuak-tumpuak di rumah tu, indak ado dapek. Baa wajar-wajar awak nak mambayia. Wajar-wajar awak nak mambayia. Banyak, Mai, baa deh. Ah, itu ono paretongan, eh. Apo salah kito cicil agak 500 sahari nak Pak Wali, ah? 15 ribu, sadangkan untuak pusado. Apa baca boleh, Mai? Baca boleh, Mai. Ado solusi dek amai. Uko ciko Pak Wali, eh. Bukan carito kito ajo. Si Jui ko kan iyo pangarengkang Pak Wali, eh. Amai mangeceknyo samo itu juo. Uko ciko, Pak. Oh, kito stop lah. Oh, kito barontian. Sagalo bantuan untuak si Jui yang ado di Wongi Sujo Batu ko, kito barontian. Ah, sasudah itu, eh. Oh, ko pai masuruah-suruah, eh, oh, ka wali nagori, Pak. Jan jaki apak nyo, Pak Wali, Pak. Oh, inyo indak lo ji itu doh. Indak lo ji itu doh. Kami pamarintah nagori Sujo Batu mah, eh, boleh babuang sarok, indak babarasian. Nan administrasi tatap kami buekan. Kami ji itu malayani masyarakat mah. Tapi paralu lo kito. mancodiak. Kok bagalemak banyak mai kok mancodiak. Apo lai kini, nagori Sinyo Batu ko ndak terkenal dek nagori pejuang ajo doh, Mai. Iyo, iyo, iyo. Lah terkenal dek nagori barasiah bebas sampah. Karena itu bangga kito masyarakat Sinyo Batu. Itu kekompakan masyarakat Sinyo Batu ni, Mai. Iyo, iyo, iyo. Nan ciek lainnyo, Mai, nak. Lah banyak lo urang pistol dibandingkan urang Sinyo Batu ko. Bangga kito masyarakat Sinyo Batu, anda, eh. Jadi, oke, batandiang sarok je tu, Pak Wali. Indak batandiang sarok doh, Mai. Ado ngai di ijui, ado di ijui, damai lah. Iyo, iyo. Studi banding dek samo studi tiru. Studi tiru. Urang di lua nagori awak-awak, Iyo. di kabupaten, di provinsi, bahkan lua provinsi, datang pi baraja ka nagori Sinyo Batu ko. Baa nagori Sinyo Batu dek bisa nagori yang barasiah. Indak basarok tu. Baraja kamari. Bangga kito jadi warga masyarakat nagori Sinyo Batu. Aku aja ndak mau-mau kini aja. Iyo, Mai. Nagori Sinyo Batu ko indak kini ajo doh. Dulu lah hebat, Mai. Lah hebat nagori Sinyo Batu ko. Apo lai di Jorong Lokong, Mai, eh. Oh, Pak Wali. Oh, nan Pak Wali kecek tadi. Oh, kan urang studi batandiang tadi, Pak Wali, eh. Iyo. Oh, itu deh. Amai kan ka balai deh, Pak Wali. Iyo. Di muko ka Ude deh. Ado tu tinggi-tinggi nampak deh, Mai. Itu deh. Iyo, itu. Baganti-ganti deh, Mai. Pi baraja ka awak deh, Mai. Iyo, baraja ka awak. Iyo. Iyo, deh. Tapi ado nan kami kecek ka Pak Wali. Anu tangah sudah, Mai. Sobik lah, sobik lah. Sabananyo amai sogan, eh. Tapi rancak lah disampaian, Pak Wali, ya. Iyo, iyo. Ko banyak nyo Pak Wali tadi, nagori Sinyo Batu, nagori pejuang. Sajak dahulu nagori Sinyo Batu lebat. Makanya itu, kalau di amai je. Dia sogan sabananyo maju, eh. Oh, nagori Bonpok iko kini, oh. Yo, dek Pak Wali kito hebat pulo. Ajo Pak Wali nan hebat. Masyarakat iko nan hebat lah. Masyarakat Sinyo Batu nan hebat lah. Tapi di amai, kok nak hebat pemimpin, eh, mah pulo nagori kito ka samo iko. Mau namai ni Pak Wali, ya? Mau namai. Apo lai di Jorong Lokong tadi, ko disambung saketek lai, Mai, eh. Jadi, jadi, jadi. Di Lauik Jorong Lokong ni lah kumpulan urang-urang hebat tu, Mai. Di situ lah iyo Hakim Agung, dio, Pi. Pak Wali. Mamak itu, Mai. Iyo, mamak, iyo, mamak, mamak itu, Mai. Iyo, ijin kalau nak rancak tu ijin saudara, Mai. Ketua Pengadilan Agama Nagori ado lo di Jorong Lokong. Kalau nak ketua pengadilan agama deh, oh, untuk Pak Wali kan lah semua tahu, eh. Apak babako kayak kamai. Babako kamai. Ayo, babako kamai. Oh, nah, dulu cik lai. Toko olahraga ado pulo di Lokong. Nan paliang istimewa di Jorong Lokong nyo, amai deh, ah. Pak Wali, apa Wali? Partisipasi masyarakat yang cukup tinggi tu. Leh, ambo yo jarang kamari, Mai, eh. Tapi ambo totop mandongo informasi dari Jorong Lokong, iyo, informasi dari pajak-pajak. Iyo. Maso di Jorong Lokong dia partisipasi yang sangat tinggi. Salasai dinyo jalan 500 meter, itu swadaya deh, Mai. Apo jauah inyo mangkabiti deh, Mai. Oh, kan itulah dek Pak Wali deh. Oh, di amai wadaya-wadaya deh kan obit. Iyo, iyo. Jadi, oh, amai pun iyo mambali tarubok pajak. Tu, oh, kan di ambo, oh, ka mambangun jalan. Iyolah patuik pulo deh nyati amai, eh. Oh, cucu amai potong tarobok, oh, bakareta. Oh, deh, alhamdulillah, ono kok iyo lai-lai. Tu banyak, dong-dong lah amai dia. Iyolah, dong-dong itu amai, eh. Tu, dari ma lah pitih ko? Ondeh, Pak Wali, maujan dari parantau jo nan ado di masyarakat Lokong, pitih, Pak Wali. Hebat. Iyo, iyo, santiang. Iyo, santiang masyarakat. Apo? Ijo lah mamangga lo, ki limo bungkuih inyo manyumbang nasi. Iyo, inyo je manyumbang. Tatap minta makasih inyo gitu, Mai. Dan dibohongi si inyo tu hari. Iyo, iyo. Nan gotong royong sampai sonjo kono gandang. Iyo, Pak Wali. Oh, kan iko, oh, amai dek ka cocek saketek, Pak Wali, eh. Iyo. Oh, tu kan kano galo di amai, induak-induak ado amak-amak jolan, namonyo, Pak Wali, deh. Iyo. Tu baru dikecek ajo kito ka gotong royong, alah adonyo, Pak Wali. Bakecek ajo, amun caliak, antah bakiring-kiring no jo HP deh, Pak Wali, eh. Iyo. Tu lah bidatang ajo mamasak. Nan inyak mambaok inyak, nan mambaok inyak. Nak ado mangaluan pitih sarinyo lah juo tu, Pak Wali. Itulah hebatnyo Jorong Lokong tu, yo, Mai. Iyo. Partisipasi perantau tinggi, iyo, iyo, ka agamonyo peduli, bahkan ka anak-anak inyo pulo. Ya. Tadanga pulo dek ambo. Anak-anak TPQ Musajik Mutakin. Ha. Sabanyak 80 urang dibantu baju seragam sabanyak itu. Tu baa lah caritonyo? Pak Wali, masuak lah Ijui tu deh. Atau manyumbang? Ah, ndak ado lah, Pak Wali. Itu suara masyarakat ajo. Cuma Ijui tingga mamandang ajo anak Ijui tu deh. Ah, kok mau, Iyo, santai. Ado ciek lai kanoran nan patang, nan ibu-ibu, poilah jalan santai. Oh, boleh. Baju seragam lo nampak dah. Pak Wali, itu Ijui ni, Pak Wali. Ah, itu dah manang, ya. Ah, itu pun, pun, pun. Ijui ni, Pak Wali. Cocok Ijui. Kalau nan rancak-rancak Ijui, kalau nan rancak-rancak Ijui. Den? Ha, tapi ado nan paling istimewa ciek lai, Amai. Oh, Pak Wali lai tahu. Ha. Lai, Pak Wali coliak paga kami. Ha, itu mah Pak Wali, ha. Alah, iyo, ampia lah lupo ambo dek, Mai. Itu ambo yo takajuik pulo. Ha. Sapanjang jalan lokong, tapaga. Bara rumpun abih potong tu deh. Kalau itu Pak Wali ka Ijui, Pak Wali tanyo. Ah, bara Ijui? Ah, rumpun potong nan di layang sarabang. Abih itu paga dari lokong. Itu punyo Ijui deh. Punyo Ijui, Pak Wali. Ah, baboli, baboli. Nah, Pak Wali. Basumbang ajo, Pak Wali. Iyo, bana. Kau hari tu ado kau minta piti Ijui. Apa tanyolah. Apa-apa kita basamo-samo. Oh, iyo. Ijui kan. Entah kau urang lain atau urang lain. Iyo, kau urang lain atau urang lain. Amai lah tuo lah. Iyo, amai lah tuo. Ah, tu. Ini nan paliang manyentuh ka ati kito. Ado lo ciek lai takana, Mai. Anak-anak mudo, Mai. Iyo. Ambo dongo-dongo, ado lo sampai lah manari ka lua nagori, itu iyo pulo tu deh. Deh, iyo itulah Pak Wali. Itu cucu kanduang amai deh, Pak Wali. Anak nan paliang tuo. Oh, mah lah, Pak. Dek Icau, kenyanglah bujang, kenyanglah bujang. Iko cucu amai, oh, Pak Wali, cucu amai. Salam jo dulu, salam jo, salam jo, jo. Pak Wali jo dulu. Ah, iyo, Pak Wali. Oh, kan itulah dek Pak Wali deh. Iyo. Oh, Icau, oh, iyo lah sampai ka lua nagori. Ah, sudah itu, oh, maminta izin mai, Icau ka pai ka lua nagori. Onde nak jo awak ka poi nak, awak tak bapiti doh nak, nyamainnyo. Ai, tu ilah, iyo, mai. Oh, kok baa lah, kan itu. Ah, kini lah pandai lo malatiah tari. Onde nak di ma urang ka dibaok malatiah tari nak, kito nak bapiti nak. Kan itu nyamai, oh, nyo Pak Wali deh. Iyo, iyo. Ah, jadi bakumpuanlah piti coklat saketek-saketek nyo Pak Wali untuak manyion baju. Minta tolong lo, amai sakali lai ka Pak Wali. Pak Wali dek lai urang banyak nan kenal-kenal, eh. Iyo, iyo. Aku dision balo baju atau di sangkar, sangkar, sanggar, ah, sangkar. Sanggar. Nyamai ko sangkar, ah, itu. Iyo, rencana itu tadi kau ka babaco siko nyamai deh. Ah. Dek pandang ado urang provinsi tadi kamari, eh. Ah. Kau baco tu tadi, pinyo lah poi lo. Ah, iyo lah. Indak masalah. Untuak nan ado lo nan dong siko, iyo. Indak masalah. Sampai jo pulang kita, indak masalah. Dek lah, kami pemerintah nagori tetap memperhatikan itu deh, Mai. Ayo. Jangan ragu lo. Tetap semangat, kecek ka cucu amai, cek. Oh, Cau, oh, mokasih lah, oh, sakali, oh, dek lai ado urang hebat-hebat namonyo, Cau, eh. Oh, kok lai nak ka mamboli kito baju, taun muko lai nak ka manyio. Oh, lah ponek pulo amai deh. Sakali amai tu kakak mamboli bodak aja untuak Icau, untuak Icau ajo, tari, coklat amai deh. Itu macam, eh. Ndak baa doh, Mai. Tarimo kasih banyak kami ucapkan untuak dunsanak-dunsanak kami yang lah manyupport Icut untuak barangkat ka Belgia dan Belanda, Brunei kamarin tahun 2019. Alhamdulillah, tiga negara itu Icut tempuh di tahun 2019. Terakhir ke Brunei, rencana akan diberangkatkan 2020 ke Itali sama London, tapi tidak jadi karena corona. Itu tetap bantuan dari nagari dan jorong kito Situjuah Limo Nagari, tetapnyo amai kito luar biasa sekali malam iko, yo. Terima kasih, Amai. Ayo, itulah Pak Wali, eh. Oh, kan Icau ko lah pelatihan tari di Lokong kini, Pak Wali. Iyo, iyo. Jadi, oh, Jui, eh, nyalang den kamari tadi, nyalang den bongi ka rumah kau ko, Jui. Oh, kano kan dek den, pasu anak-anak ko lah babodak ka manari. Aku kito coliak sonto, bah.